rumah tertimbun kayu. Rumah Abah Suha di RT 3 telah tertimbun. Ini posisi rumahnya guys tuh, tertimbun. Sebuah rumah teman telah tertimpa pohon dari perkebunan Bapak Haji Sodikin. Rumah telah tertimpa punya Bapak Suha. Wah, wah parah, parah iya mah euy. Bah, selamat bah. Warga pada membantu. Alhamdulillah ditinggal. Jeung si Uwa. Jeung cenah jig cenah kitu kan. Si Pak Olong itu gas. Teu keur anteng. Anginnya sih angin di kulon, Pak. Jadi kalian mau lihat. Saya kena milik lah. BPD telah meninjau. Alhamdulillah tidak ada korban jiwa. Pak Edi sudah di lokasi. Bapak RT. RT gimana ini? Terjadinya Pak RT? Ini ada angin kencang nih. Ya. Hujan turun. Warga mulai menolong reruntuhan yang ke rumah Bapak Suha. Menolong guys, menolong. Menolong. Karena ditakutkan air ke dalam memenuhi rumah. Pak RT-nya sekarang lagi Ini Bapak BPD sedang meninjau. Bukan untuk tidak menolong ini teman-teman atau sahabat. Ini untuk pembuktian dulu katanya. Untuk pelaporan bagaimana terjadinya sebuah pohon menimpa sebuah rumah Bapak Suha. Ini dari sebelah timur mau mengambil videonya guys. Kita lihat ke dalam. Dalamnya banjir. Nih banjir.